وذلك باللغة البرماوية للأستاذ عبد الله محمد عمر علي. الحمد لله. Tóile bonda íba keén bonda óibo? Tóile Allah tabaraka wa taala ye basiyaré loiyé dé bonda, hétolla ekmatro uggwá sahabi loiyaré uggwá Yahudi loi hoziya diyé. Yahudi wáye hoódde Musa bála, sahabi wáye hoódde no, añárar nobi bála. Tuite hoódde no, eén zeénne niki hoói, tate guccá uçí giyé, hansor ehón suar uggwá di, matá gura bái. Íte suar íba háiyore bisar diyé gé Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Hoódde, añí loiyaré, tuáñr uggwá sahabi loiyaré ektilaf óiye. Kiyór mazé añí hoódde añár nobi bála, íte hoódde ítar nobi bála. Tóile tar gán hotá talla, añár gán hotá añálla, íte añáre suar mari faribó niki? Tóile íte añáre suar mari matá gura óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "لا تفضلوني على موسى." Tuáñra añáre Musattú nara bála no banaiyó. Asólor mazé Rosul Musattú nara bála. Lakin hoziya no dibálla buli aré hotá yián hoódde, tuáñra añáre Musattú nara bála no banaiyó. Eén hoiyaré ekkán Musar fozilot boyan gorér. Ki fozilot buli hoilé, hoódde zeéñtte niki kiyamotor maçor mazé manúic beggún bihúñc ói zaibói. Héçe bútore foóila húñc óibo de manúic íba añí. Añí zeéñtte niki húñc óiyaré tíyaiyum, saáidde manúic beggún aijjó bihúñc, illa uggwá manúic Musa, Allah tabaraka wa taalar arcór kúñça de asé bukot loiyaré tíyari. Tóile Musa alaihissalame ki añár agottú húñc óiyaré tíyari de, náki bihúñc ebbere no de? Foóila zibá niki Tur faáror uore bihúñc ói zailgói, híba loiyaré bodola ói giyói, tóile e mottor mazé íbattú bihúñc ówa no foré de, náki añár agottú húñc óiye de yián añí hoi no fari. Lakin añí hoi fari de añí foóila húñc óiyi, saáidde Musa añár agottú de asé Allah tabaraka wa taalar arcór kúñçare bukot loiyaré tíyari, tóile tuáñra eén no hoiyó de ki añí Musattú nara bála. Tóile yián ekkán Musa alaihissalamolla boro fozilot. Zodi manúic ól beggúnor agottú Musa húñc ói faijje de óile, ar zodi ebbere bihúñc no de óile. Tóile Musa alaihissalatu wassalamor kissá, maincé hoór, ítarar ítaralla tákok, Allaye hoódde yián húni. Allaye hoódde, طسم. Tinnwá hórof loi Allaye cúru gorér e súra wa, e hórofor maáni Allaye zane. تلك آيات الكتاب المبين. Ar ekkán zodi añára héyalor mazé ainte saidde óile, incáallah Allaye toufik dile ahéroto zikir gorim. Lakin yá ekkán hokkán hoói na, tazkarolla buliyaré. Hozorot Musa loiyaré, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam loiyaré hokkán baza asé. Musa alaihissalamore haçibólla lorar, tóile Musattú woton eriyaré dágo foijjé. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore haçibólla buliyaré Mokka wala ól beggúne gór gíri félaiye, tóile de asé woton eri fara eri diyaré zago foijjé. Musaye 10 bosór baade farat goille goi, coriyot fura ói giyé goi. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ó 8 bosór Mokka fota goijjé, zeén Musar loi de 8 bosór, 10 bosór, moóranar ittifak tákkil. 8 bosór, bec goródde óile 10 bosór. Tóile Musa alaihissalame 10 bosór goijjé, 8 bosór de etiyo faitto. Tóile Rosulullah 8 bosórot Mokka fota goijjé, 10 bosóror mazé aiyóre hoj goijjé, zeén niki Musa alaihissalame 10 bosóror mazé Allaye hoódde, "وكتبنا له في الألواح من كل شيء." Hé 10 bosóror mazé coriyot nazil ói giyé, furafuri kamil ói giyé. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde farattú neeli 10 bosór baade, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." 10 bosóror mazé coriyot furafuri ói giyé. Cámor decor mazé neelibólla sar, larái goríbolla sar, Musa alaihissalam Cámor decót gólibar agottú ek duror mazé wofat ói giyói. Tóile Musar baade zibá hólifa dekkíl, híba yar baade nobi Yúca bin Nun, íba yó de Cámor decót gólloi. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame jec uggwá lockor uggwá toiyar goijjé, Hozorot Usamare de asé amir banai diyé, lockor íba loribar agottú Rosulullah de asé wofat ói giyé. Tóile Rosulullah baade zibá hólifa óil Abu Bokore lockor loiyaré Cámor decor mazé góllil. Tóile hodún kinare kinare baze asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam loiyaré Musa alaihissalam loi. Tóile Allaye hoór, نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí hoóidde kissá añí boyan goijjúm tuáñr hañsé. Añí boyan gorídde kissá tuñí fúno. Har kissá? Hoódde Musár edde Firaunor kissá. Hók babote añí boyan goijjúm. Héçe misá hotá de asé nodibó. Añára hodún hotá banai de héçe kessú de asé, bor hotá diya fore, kessú nun diya fore, kissá yián moza gorí til. Allah tabaraka wa taala hoódde añí nun noddúm, kessú noddúm, ziyán hók óiye, yián de asé boyan gorí dim, yián de asé fúno. Cúru hoódde Allaye, إن فرعون علا في الأرض. Direct Firaunor hókumot cúru gorí félaiye. Yar age to ki tákkil? Yián muarrikhine zikir gorer, cóle de asé yián Allaye zikir no gore. Allaye zikir gorer de direct. إن فرعون علا في الأرض. Firaun hoóde manúic íbaye zobinor mazé beci tajabbur gorer, zobinor uore beci boro hákimiyot gorer, beci maincór hók ól hái félar, beci maincóre zulum gorer, zobinor mazé fasad gorer, maincór hók edde batilore camil gorí féler, honnúa hók wala, honnúa batil wala hísab gorí no fare fán, ene di. وجعل أهلها شيعا. Tóile maincóre tokka tokka gorí félaiyé, tin tokka goijjé. Foóila tokkar in Firaun edde Firaunor manúic. Tóile itarattu beggún gorónor hók, itarar uore kessú háram nái. Ahéri tokkar manúic in, ziín niki Musa edde Musar koum, itaralla honó hók nái, itara gulam. Itara maincór hédmot goríbo de thiañ sára. Endilla gorí te gorí taksim gorí félaiyé. وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم. Hodún maincóre beci komzuri gorí félaiyé, hítarare mojbur gorí félaiyé, hítarare hédmotot lagaiyé, hítaralla honó hók nái. Manúic ín honnín? Bani Israil. يذبح أبناءهم. Hítarar morot fuain haçi féla. ويستحيي نساءهم. Morot fuain baki, maiyafuain rakí de féla, nozor gorá, morot fuain zor gorá de féla. إنه كان من المفسدين. Beci zobinor mazé fasad goróinnar bútore táke. Tóile Firaune morot fuain zor gorá cúru goijjé de hoóñtte loti. Itarar bútore ekkán kissá age loti tákkil, kissá yián honnán buli hoilé, Hozorot Ibrahim aláihis salam zeéñtte niki Misiror mazé goler, Ibrahimor fuañti, Ibrahim aláihis salamor bibi honnúa tákkil? Sara. E Sara maiyafua ibá endilla cúndoijja maiyafua de, íbar dóilla maiyafua tarikor mazé nái. Illa ma Háwa bade honíkiye maiyafua ibá cúndor no fa, maiyafua ibáye ma Háwa aláihas salamor eddók cúndor faiyé, eén hoór. Tóile zodi maiyafua ibá tuáñra honó cúndor nái de óile, maincé hóbor yián zaiyóre Firainnore lagai diyé, hé zomanar Firaun. Firaun mani Misiror baccá, zibá niki asé, kursir uore zibá boóriye, zibáye hókumot gorér, ítalla ekkán yián lokob óiye de Firaun. Ar ziyán niki maincé hoó Firaun hoó de manúic ibá, hítar nam óiye de Aun, Yomanottu dáiye goi, farra Aun, entu Firaun ói giyé goi, yiánor honó dolil, sóiyi dolil nái, innama maincór hotá. Tóile zodi maincór hotá de óile, maincór hotá yián no loi, ziyán niki gom gom kitabot lekké yián loi, Firaun hoó de yián ekkán lokob Misiror baccár. Tóile maincé zaiyóre Misiror baccáre hoiyé goi de, uggúa manúic aiyé de, manúic íbattú uggúa beçi asé de, endilla cúndoijja de, íbar dóilla guñça zobinot nái. Tóile tor decór mazé zeéñtte niki aiccé maiyafua íba tolla bade ar honíkiyólla layek no. E hotá yián Ibrahime zainné. Tóile bibire hoó de Sarare, añí honnúa fusár loile tor bái buli hoós. Saás beça hobi, bái hoós. Kiyólla bái hoite hoiye, beça no hoite hoiye. Bái óile no haçibo Ibrahimore, kiyólla añár fúañti óibo, ennore añár hála óibo, to haça ká foré en hoibo. Beça ódde óile ká, hámaha haçi félaiyóre, uggúa beçi íballa, uggúa beça óibo, to duwá beça keéngori táibo, hámaha haçi félaibo Ibrahim aláihis salamore. Tóile e yiánolla buli, Fisór yián fisé basiyum, daim boi ziyán óibo yián óibo, lakin age haçattú basi zaigói. Tóile añáre beça buli no hoós, bái buli hoós. Islamor mazé báiyain, etolla Islamor nozor loiyóre Hozorot Ibrahime cíkai diyé de bái buli hoós. Islamor mazé báiyain, etolla Islamor nozor loiyóre Hozorot Ibrahime cíkai diyé de bái buli hoós. Ibrahim alaihissalam nuwasot tágiyói, e maiyafuaibáre dóriyar loigiyói. Dóriyar loi zargói Ibrahim alaihissalam Allaré cekayot gorer, nuwas fori Allattú dase sar. Hé yián dase bála, honó manúic honó musibotot foijjé, direct nomazor ikká zo, wallahi nomaz foriyóre ze maincé ze faida ól faiyé, honó maincé honó ham loiyóre e faida iín no fa. Tóile Hozorot Ibrahim alaihissalam nomazot tágiyói, itará dase maiyafuaibá loi zaiyóre, ó baccáre dé loi zaiyóre. Baccáye zeddé niki endilla cúndor ze maiyafua uggúa deikké, íte hoódde, "Wallahi, añáre ze hotá hoiyé yián sóiyi." Dóitto saiyóre, keén óigiyói, luló óigiyói tamaman. Ar lori no fare. Íte hoódde, "Ó maiyafua, tui añáre ki goijjós, añí lori no farir. Tóile tui añálla dua gor, añí gom ói zailé toré eri di félaiyum." Tóile maiyafuaye hoódde, "Ó Allah, manúic ibáre gom gorí do." Gom óigiyói goi. Íte hoódde, "Halas, ek motto hoói, edir ar motto hoói, amotto dóitto saiyóre, amotto luló óigiyói." Hoódde, "Maiyafua, ibá ahéri morra, tui añálla dua gor, añí gom ói zailé toré eri dim." Dua goijjé, gom óigiyói. Hoódde, "Maiyafua ibáre hámaha dóra foribó. Ibá añáre dumotto dase hoçai félaiyé, dumotto añáre bóle ziti giyói, ar motto ma no faribó." Háñde fal mari, dóijje amotto luló óigiyói. Hoódde, e mottor mazé, íte hoódde, "Hoóse na, tákfa, añálla dua gossó na, gom ói zaibolla." Ibáye hoódde, "Dua ar no goijjúm. Tui endilla táki za, añí zaigói." Amottor báippe de hondilla. Itará zodi añí fattór banai zarigói de óile añár foran basai añí neli farim né entú. Hámaha añáre haçi félaibo, añárar giyóre baccáre tui ki gorí félaiyós? Tóile hoódde, añáttu corot asé. E mottor zodi tui gom ói giyós goi de óile, añáre eri di féla foribó. Tor maincóre hoiyóre eri di féla foribó, añár rastát añáre dóri no féla fán. Añáre dari goijjé buli hoi rastát dóri féla de, yián ekkán musibot. Hoódde, "Ennóre tui añáre gom gorí de, tui ziyán razi ós toré añí yián dim." Tóile zeddé niki dua maiggé, amotto gom ói giyói. Hoódde maincóre, "Tuáñra ki añálla insán ainno de náki cótan ainno de, añí hoi no fari." Endilla duniyar insán asé né? Tóile ó maiyafua tui zagói, ibá toi hídmot goríbolla lo buli hoiyóre, ar uggúa maiyafua diyé, ibá honnúa? Hozorot Hájar. Tóile Misiror bútore yián ekkán mochúr ói giyói de, e maiyafua sáre ibár nosolottú uggúa eén manúic aibó de, zibáye Misiri wala ólor hókumotoré hótom gorí di félaibo. Tóile Boni Israil maiyafua ibár nosolottú. Maiyafua ibáttu uggúa fua óiye de, fua ibár nam ki nam? Ishak. Ishakottu uggúa fua óiye de ibár nam Yakub. E Yakubor fuain ziín niki asé, beggúnore ki buli hoó? Boni Israil. Tóile zaiyóre maiyafua ibá náki no? Hoóde ze maiyafua ibáye añárar Firawunore, ek zomanar Firawunore lula gorí félaiye, e maiyafua ibáyer fuaindor bútottu uggúa fuaye añárar doulotoré hótom gorí félaibo, yián itarar bútore mochúr. Tóile Yusuf alaihissalamor kissá age hoó zaiyé, tóile etolla bóli takrar gorón faida no ór, okto ibár mazé óite fare Allaye zodi toufik dile, faida ódde óile amottu takrar goríle takrar ór. Lakin e oktor mazé guraguri hoói, Hozorot Yusuf alaihissalame zeéñtte niki baf Yakubore Misiror mazé ainné, tóile Yakub zeéñtte niki Misirot foóñiccé, Yakubor fúañti fuain zeéñtte foóñiccé, tóile itará Boni Israil Misiror mazé foóila foóñiccé goi de yala. Yar baade itará biya cádi gorér, fuainor óite óite edún ói giyói de, Musar fúañti baár ói zaibói de, 6 lak itará baár ói zaibói. Tóile itará Yusufor zomanat goillíl, Musar zomanar mazé asé Misirottu baár ói giyói. Yián itarar bútore mochúr, itarar nosolottú e maiyafua ibár fuaindor bútottu uggúa fuaye añárar doulotoré hótom gorí félaibo de yián ekkán mochúr. Yar baade ite ekkán háb dekér. Gúmot deikké de, oin hodún Baitul Maqdisottú uçíyaré aiccé. Oin gari sola fán gorí solar. Oin aiyóre Misirot goillé goi. Misirot goillé, ziín niki Boni Israilor gór asé, ítarar ín gór ín furai no de, ziín Misiri wala ólor gór ól asé, ítarar gór ín zolai di féla. Íte hoódde endilla ekkán háb, ín ajib háb. Oine hái félaile sañkiye beggún hái félaibo, eçe ekkán gór há, faraiyóre arekkán gór há, faraiyóre arekkán, enenga gorí oine. Zeéñtte niki tam báiye, dagottu manúic ól asé de, ziín niki uzir ól asé ítar, ítarare buzáiye. Hoódde aññí hábot deikkí de, endilla ekkán mosala. Tóile ítara hoódde, Baitul Maqdisottú manúic ókkol aiccé de, hé maincór bútottu uggúa fuaye, tor adda, tor Misiri wala ólor hókumot beggún toba gorí félaibo. Baitul Maqdisottú manúic aiccé de honnín? Bani Israil. Hoódde noóile añára furan hoilla, furan hoilla ekkán hotá hoitó de yián sóiyi né ki hoódde ói. Hoór noóile, ítara añára haçibar agottú añí ítarare haçi félai. Zeén naki hoó, اتغدى أبوك قبل ما يتعشى بك. Toré loi háibar age, córe hána háibar agottú tui ítarare loi zuror hána hái féla. Tóile hoódde añí ítarare loi zuror hána hái félai. Eén hoiyaré hoódde, ítarar morot fuain zedún beggún haçi félo.